Кызылдың 5 дугаар гимназияның сургуулдарының мурнундан Шагаа-биле байыр чедирип тур бис. Амыргын-на, хамык чонум, эрги чылды үдеп тур мен, чаа чылды уткуп турар. Аалчы болуп чедип келгеш, алгыш-йөрээл салып берейн. Уткуп турар чаа чылым уттундурбас буянныг болзун, уруг-дарыг силерлер, улуг эртем шиңгээдиңер. Тывавыстың бойдусказы таныттынмас байлак болзун. Арга сыңмас аŋы-меңи ам-даа өзүп көвүдезин. Оран-таңдым, төрел чонум оруу эки болзун, ава болгаш хензиг чашты амыр-чыргал бүргеп турзун. Өнчү болган хөөмей, сыгыт өртемчейни эргий узун, тыва тоннуг тыва оолдуң чыраа ады бүдүрбезин. Арбай-тараа черниң байлаа ажаап, төтпес үстүп чытсын, агы-хемнер, дамырактар аас-аян тудуп чугулашсын. Курай, курай. Шаг чаагай, Шагаа чаагай!